Itu dia sedang panen, pemirsa. Ketahuan, pemirsa. Iyo. Pemirsa, kito coliak apak ko panen jaguang, pemirsa. Kalau panen jaguang ari bulan puaso ko, dak ado pino yangi. Lomak jadi deh tu. Ni maleh-maleh awak. Kalau dak ari baco kan lomak, ado pino yangi, pemirsa. Ini mah coliak-coliak aja lah, pemirsa. Kito tunggu nan ka mambali jaguang, pemirsa. Banyak, pemirsa. Kito tonton dulu, ah.